Profesores kontratadu tinan 2023 organiza malu halo asaun hasoru Ministériu Edukasaun, tanba hapara ona sira-nia kontratu iha loron 31 fulan Dezembru tinan kotuk. Observasaun STL iha terrenu segunda ne'e haree profesores kontratadu sira-ne'e organiza malu hakilar iha Diresaun Rekursus Umanus no hasoru malu ho Diretora Jerál Administrasaun, Jestaun no Finansas Ministériu Edukasaun. Maibé balun kontinua hakilar iha diresaun ne'e, tanba hakilar husu sira-nia direitu no sira lakohi atu konkorre vaga bolsa méritu. Sira hakarak atu hadi'a ou asesu ba ingresu espesiál, tanba tuir sira lei fó dalan hela ba sira. Aleinde ne'e, portaun boot edifísiu Ministériu Edukasaun taka. Profesores sira kontinua hakilar iha edifísiu oin no hetan seguransa másimu husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste. Ikusmai portavós no reprezentante profesores balun konsege hasoru malu duni ho asesór jurídiku Ministériu nian, ho superiór balun iha Ministériu iha salaun konferénsia Ministériu Edukasaun. Portavós profesores kontratadu tinan 2023, Agostinho Pinto, ba jornalista iha edifísiu Ministériu Edukasaun Vila Verde segunda ne'e dehan, sira sei mantein to'o fulan tolu no sira mantein iha Ministériu para bele hetan solusaun. Sirkulár ida ka, iha mak ne'e ka, dehan katak ami profesór sira labele ona hanorin sala-laran, tanba ne'e mak ohin ami mai husu legalidade tuir lei ka dekretu-lei númeru 31/2023, 31 de maio, ne'ebé fó dalan ba ami atu tama ingresu espesiál, maibé asesór legál sira dehan katak ami la iha direitu tama ingresu espesiál, tanba seidauk iha avaliasaun dezempeñu. Mas tuir lei funsaun públika hatete ona períodu avaliasaun dezempeñu ba funsionáriu públiku no ajente administrasaun públika hahú iha Janeiru to'o Marsu. Nune'e mós Yazalda Rodrigues, koordenadór de Gabinete Apoiu Jurídiku iha Ministériu Edukasaun dehan, sira tenke hetan avaliasaun dezempeñu, tuirmai mak hetan abilitasaun literária. Entretantu, Elizário Soares Barreto, hanesan profesór kontratadu dehan, bolsa kandidatu ne'e katak ema ne'ebé seidauk hanorin iha eskola. Ne'e duni rezolve tiha reklamante no voluntáriu mak foin loke bolsa de kandidatura. Jacinta Siqueira, STL News.